Eso que estás escuchando es un pinche cuarto de equipo de sonido. Ahora imagínate 3 pinches trailers. Está sintonizando Sonideros en las calles de México. Contra la máquina destructora Tláhuac contra Nesa. Y como siempre, el rompe madres, la máxima chingonería. Todos bailaban a más no poder. Quebrete, querido, allí todo se quemó. No quedó ni el gato, Kiko se lo llevó. Vamos a continuar con mucho gusto. Vamos a sacar el saludo para el Chember y los morros locos, hasta San Lorenzo La Cebada. Así mismo para Claudia, de parte de sus hermanas, que la quieren mucho, toda la gente, claro que sí, está presente con nosotros. Vamos a bailar, jóvenes. Oye, ¿cómo dice eso? Eso es lo que se goza allá en el pinche barrio Bravo, en la Merced, en Jamaica, y todos los lugares donde toca el rompemadres. Se llama Oye, ¿cómo suena? Mi ritmo. La música para cabrones. Para cabrones esas pinches ruedas a lo grande. Todos los bailarines chingones de Tláhuac. Porque a huevo y más a huevo, Tláhuac siempre number one. Nunca nos quedamos atrás. Vamos adelante a bailar y dice... Vamos a ver cómo dice. Algo con un chingo de sabor. Para todos los sardengo. El sonido travieso. Hasta Reclusorio Sur. Esa para José Reina. De Tepitlagua. En parte del sonido Poncho. Esa chupacabras. Sonido travieso, ándale. No baila linda, no gozan bien, no bailan jazz con mi sonoro. No seas cabrón, mándame un saludo con procesador para David Mata. Siempre apoyando al destructor. David, Mata y Tere. Mira que sabroso. Vamos a sacarlo para la destrucción. Allá en New Jersey. René García. Yo viví la historia. Oye cómo suena el quinto y la tumba, mira cómo arrolla. Saludo para el chorro de chupacabras. Y sonido traviesas a la muerte. Ahí está el Changuita y su cuñado. ¿Qué? El Changuita y su cuñado. El Calucha. Juega, Paco, juega. Así que sabroso. Se pasa a retirarme el pinche delgado. Continental 3000. Destructor 2. ¡Epa! Oye, ¿cómo suena mi ritmo, Calucha? Historia mayor sí. Oye, ¿cómo suena mi pinche ritmo? Otra vez el rompemadres, destructor. Para sonido continental, que le pegan en su casa. Por eso ya se va, dice Flaco. Ese pinche sonido Poncho. Miguel Hidalgo. Siempre con el más cabrón. A todo el staff técnico de Sonidos Caros. 74. Y sus edecanes.
El Pedro y toda la bola de cabrones. Este es el pinche Maracas. Para el Mallito, que ya se va. El Mallito que ya se va a mojar brocha. ¡Vámonos! José Reina es el Robe Madres. A huevo. A huevo, más a huevo. Oye, cómo suena mi ritmo esta noche con José Reina. Sabor. Black One, number one. El sonido que para de culo a todos los cabrones cuando vienen al Black One. Con el rompemadres se la pela. ¿Cómo dice el ritmo y el sabor esta noche? ¿Para qué abran esas pinches ruedas a lo grande? Oye, ¿cómo suena mi ritmo esta noche en Tlalteco con José Reina? Sabrosito, vamos a gozarlo. Ese parece pinche Calucha que se quedó a ensayar. Y se hace güey. ¡Epa! Estamos grabando disco compacto esta noche. Van a cabina de sonido. Próximamente en Rompemadres, en Los Ángeles, California, Nueva York y Nueva Jersey. Ándale, como dice. Van a cabina de sonido. Se acabó la leña, compadre. Yo viví la historia. Sonideros en las calles de México.